Taoh le chung Gmail account, Gmail account khulmo nai nai chung na. Brekhe Gmail account khulai nai. Bo le sinai pho no gbangma tongtha chung ang Gmail account khulmo rao le. Mahan sing khe siya rao pho tongsa mai phi ou. Are bo ye siya rao no, siya rao ni khe taoh bano nai ang Gmail account brekhe khulo nai. Gmail wo nchi hah ye Gmail account khulomo taoh sa na. Aro Gmail wo hah nai taoh le. Aro Gmail wo hah ye. Gmail wo hah khe, aro bo tri khe ri nai khe tha. Aro thanng nai. Aro thanng ya. Dei khe taoh le, ro se ya na. Ro hah nai. Ro hah ye bo khama thaoh khlaimo. Bo add account hingmo. Bo plus dei khe tongmo, bo plus sign wo hah nai ro. Ro thanng ye, nungma ro Google account no choose khe na. Dei khe choose khe khe dei khe nuh na. Dei khe ong tha na. Choose la pai ang sing khe. Net hamya ni se sasa nai sing nang na. Nai nrao samchi ang sing khe. Dei khe nuh na. Dei khe, chung le Gmail account kta khulo nang bo ye. Gmail account kta khulo nang han sing khe. Bo yang khamani bo. Bo create account. Aro wo. Aro ha na. Bo create account wo. Create account. Khe ro myself wo thanng na. Ro myself wo thanng pai sing khe. Bodei khe ye fill up ya nai. Souhphai nai. First name, last name. For first name wo for khe ro. Example wo bano no, mano phnuh nai bo ye. Dei khe khe na. For example. Next. Bo next wo thanng na. Dei khe bo le nrao ni date of birth. Nrao tma sa wo achai, nrao tma ta wo achai, nrao tma bosi wo achai. Ro je nrao tma bosi wo na. Example wo. Sorry. 1996, sorry. 1996 dei ba. Nrao ni date of birth bo le nrao ni je nrao chung choose khe la sing kha. Okay, gender wo. Male khe bo male, female khe bo female. Okay, aro khamo ni wo next wo thanng nai. Dei khe pai ang sing khe, dei khe nai phi nai. Nini no Gmail address wo nini mmung, nini Gmail address tin nchimo, dei khe bo tongmo, dei khe bo tongmo. Dei khe, fexample137@gmail.com. Dei khe bo khe no. Dei khe bo ma dei bo khe phi ou. efor87273@gmail.com. Hing khe nung se abo dei se mchu yang han se khe je nung nini Email address wo tini mchumo je, je nung mchumo dei ro hah ye banlamo. Ro create your own Gmail address hingmo. Tang le nono example khe nai bo khe ye abo le khe si ya je maimo bo, bo saka ther nima, bo man dei se khe nai ha, ro choose khe nai ha. Khe ro, ongkha mo next wo thanng nai. Password, bo le je no, abo nini Gmail account ni password, bo ma se nangmo le. Bo nini Gmail account ni password se pao thanng se khe. Tere le u telephone ni boing chi ye hahmai si ya. Are bo se nang bo banung phuh wo bo password anungmo ma pao ye dei khe nini kha wo, nini kha wo tingmo, nini kha wo tingmo ya khe, lekha wo ba diary wo ba soi ye bera tingmo wo pao ye dei khe ye. Bo ma je ma to nang mi ya, nini phone kma thanng phuh rao, bo phone Gmail account chi pho, baha le, sama le, ar, silamo sani phone tongmo. Are bo jam to nang mi ya bo Gmail, sani Gmail address bai password. Bo ma no no se Gmail account khula hing sing khe, nini Gmail address, nini Gmail password no pao ye dei khe ye, ongkha wo khe ti nang na. Password nang taoh banang na, aini password. Bo banang na. One, two, three, four, five. One, two, three, four, five. Dei khe ye je sob mchumo password bano pai si khe, aini Gmail address le bo ma se ong ha. Bo ma se ong ha, aini Gmail address le. Bo khamo ni fexample137@gmail.com. Bo ma se ong ha. Dei khe khe pai khe, ro next wo thanng phi nai. Next wo thanng pai khe, bo I agree hingmo. Ro thanng phi nai. Net hamthaih ya se, joto aini video nainai rao, mchi ya sing khe. Sa de baluh na. Le, bano pai khe. Le ang taoh bano mo. Mano use khe khe ang ro hah ye, dei khe ye.